Шырайманндағы азық сөт алды шасқыдағы өртті өрекке кіргін сөбірелер натураларындыр прайзы кіріп алғанар. Иң порын темге сығарылған бір бөлікті шүртіндар көскан сегзон шастық ұжы Вера Санжиева. Истік турады ол август айдың сығары шүрті парша. Ибінді керек немелер прай пар. Амды қысқыны соғы күнерін ол шылық туразынды кілебінде добыр пары бұзарына бізінші. Уже одың пазахаратас алып алған. Турады шылық болар үшін бір күнді ол үс күнік көз хорат саладыр. 2016 жылыны ол шастық кізі на турады ұдырлан. На шыл ұдырлам шалғызан. Балаларым постарын. Прайзының постарын семьязы ебді ұдырланды. Мен шалғызан ебді. Телевизор көріп. Мен шұртапшам көріптіға шылы. Шақсы шұртапшам. Көмірім бар, көмір ал бол шадыр бұрын. Емі, ақша бар дыр ал болаға. Машина заказ етсен өкей, ағыл пешелар. Вера Санжиева турады темге сықпарған доғы ноябр айды тоғын арына ағыстан шайғы еп бүдіртіп алған. Пер ол әзіп база соғы-соғы кердіріп алған. Еп үстінді пес тұрша, анда шүрт әзі шыжың неме темініп алша. Уже қызымынды қайынып, көнзөрі деп олсаладыр. Улық немес мұлшазы бар. Анда бір кізе шуынынырға орын шетше. Вера Санжиеваның қонжығы Тамара Кыштымова үдік натурозар ең пастағыларының санынды күскен. Мұнда ұл қызына қада шүштапша. Анан пасқа үштке кірген кізе үшткен шыл ұрық үшірді тынанып алған. Күрімға шош келгем, манда тынан келгем. Оға жақсы сентябрьде барғам. Көп болған неме, ой, шылық-шылық күнне болған. 37-35 градус суға сомғам күннің соп жүргім. Нашылы ебді ұдырлабыз шақсы. Клубқа бар келгіміз, анан клубтан келіп ебді болғамыз. Такты шақсы, шылық. Тұзында берілген болызы қиылға кірген шоның көңінің шақсы көзірі біскен. Амды олар таңдағы күндер ұлығы әзінісінің көршелер.